Awalnya punya keluhan pegel-pegel ya, lalu juga sering kebas. Nah, setelah saya mengikuti bekam, untuk pertama kali badan terasa enteng. Saya Anggoro. Nama saya Heri. Nama saya Hanif. Nama saya Oji. Saya dari Papan Mas, Tambun. Habis dibekam itu enteng rasanya. Dan saya rasain, alhamdulillah, badan jadi enteng. Awalnya punya keluhan pegel-pegel ya, lalu juga sering kebas. Nah, setelah saya mengikuti bekam, untuk pertama kali badan terasa enteng, badan seperti fit kembali semula gitu. Bekam kesini karena punya keluhan pegel-pegel dan batuk-batuk. Dan setelah dibekam rasanya seger dan fresh. Dari teman-teman yang mau bekam, Khususnya anak muda, Silakan datang ke pusat bekam.